Он! Кім қайда? Мә! Мә! Сендерге! Оо! Мына жақта мен сары көлік көріп тұрмын. Сары көліктен құтылайық бірінші. Сары көлік. Сары көлікке жетіп аламыз қазір. Мәна, тупеге бір сұрна дей. Динара ханым қалада жүре тұрсын әзірге. Динара ханым жүре тұрсын. Мен мұнаған жетіп алайын. Ну, менікі қатты жүрмейді аппаратым. Сонда да бір мәнсі болар. Минус Мәулен. Мәулен кетті ма не? Ал, кетті. Динара ханым, сақтаныңыз, сақтаныңыз. Қазір қызық болады. Есті ватсың ба? Я, я, мама. Дайындалыңыз. Қазір жаман болады. Мен сізді көріп тұрмын. Мен сізге атып атырмын. Естіліп атырма? Динара ханым. Не істеп атсыз? Сіз түсінбедім, Динара ханым. Мен соғысып, қоғысып, как всегда. Ой, Динара ханым, қорықпаңыз. Қазір өзіңіз ақ. Без наведение өлтірем ғой мен сізді. Без наведение. Қыстың маған көмегі тиіп атыр, соны білесіз ба? Соғыс қос, страшно. Ал, пока. Пока емес. Пока емес. Қазір айналып кетеді өз ақ қорыққаннан. Опана. Әткетемін. Не көр? Қанша өтіп кетсең де мен жетіп аламын. Ай, блин. Хаги-вагида, қашамайсыңдар. Мен өзім өлген жоқ. Сен өзің өліп қойдың, просто өлмейтін тұр. Хаги-вагид сағындың ба? Хаги-вагида. Бәрі қасында тұр. Хагиден қашамайсыңдар. Хагидан қашу мен көр. Аспанда кайфен. Ал давайте, оңға дейін санаймын. Бір. Ал біз кет бара жатық. Екі. 40 секунд. 40 секундта қашсаңдар, ұтасыңдар. 40 секунд. 40 секунд. Нам бәрін жарып тастамасам, бұдыш, дыш, дыш, дыш. Ал, го, мен іздеп атырмын. Бір секунд кетті. Ал, Динара ханым, қайдасыз? Білмейм. Білмейсіз ба? Мен сені уже көріп тұрмын. Көрмеші, көрмеші. Уже оқтар шыватыр. Есті ватсыз ба? Я, я, көрмеші, көрмеші. Ау, мә, оқсаған кетті, оқтағы да кетті. Динара жеткіп бірекен. Динара тегізмейді бірекен, Мәулен. О, Мәулен, Динараның асынан өтті оқ бірекен. Үш пар секіргенде ше. Ема, 28 секунды. Тегі ма? Ема, Динара, прикинь, тигіз бит. Динара, қадалды, қадалды, қасығы. Давай, тигіз. Мә, прикинь, дико. Чисто қадалған секунд. 39 секунд, 39 секунд. Йо, бірақ секунд қалды. 1 секунд қосал татының. Хаги-ваги дұтамадың, Динара. Қастанда чуморик, хаги-ваги. Қасында, мүні, қасында. Мүнір көрмей тұрас, найчы. Мен Мәулен орвай тұрқайсайын. Енді барысың ба? Енді баратырым саған. Ал достар, бұл видеода қазір SNS кетейін деп атыр. Динара мен Мәулен атсайын деп атыр. Оң жақ бетте Мәулен тұр, қараңыздар. Лабиринттің ішінде міне. Ал сол жақ бетте міне Динара. Давайте. Лабиринтке кіріп бара жатыр. Басталып кетті атыс. Давай кірсей. Динара ішінде жүр. Басталады, достар, кім ұтатын белгісіз. Мен Мәулен іздеп жатырмын. Динара, Мәулен на жақта тупикке қадалуда. Динара іздеу процесінде. На чеку жүр, дико, на чеку жүр, жүре верме. Ну, білмеймін, өзің біленді. Тек тактика сонда ева тұр. Үшке кім бірінші жетеді, сол ұтат. Так, білмеймін, екеуі бір-біріне жақындап келе жатқан сияқты, деп айта салай. Не өтіріп, қорықта салай. Шос кетті. Интрига, дейсің ғой. Мені, достар, Мәуленский жүр, не жерде Динара жүр, қараңыздар. Дико, сен тактикамен ойнағанда сіраз начек. Бұл жерде белгіс. Опа, Мәулен атып атыр. Дико, қаш. Ёмайо, Дико, қаш. Делай, Дико, айыр, давай, давай, хедшот, қой. Дико, давай. Дико, делай, красиво. Еге, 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 құрысым атыр. Еге, түйесу атыр. Еге, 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 еге
Чоза экш бола. Чоза ханча. Я басынан, я басынан. Все, стоп, стоп, стоп игра, стоп игра. Достар бәрін деді. Қалпына келтіреміз, техника ақаулар болады десе. 2-3 кетті. Ойын басталды. Маулен на жақта кетіп бара жатыр, достар. Бәрі басында. Динара, Динара на жақтарда жүр міне. Қазір кім-кімді бірінші табады. Ой, екеуі жақтап келе жатыр. Давай, Динара деп өтіріктен қорқытып қояй. Шын қорқытып қояқсың. Ма, дик, Маулен вообще на чеку бәрін бақылап жүр. Ал Динара ханым болса, бізде вообще басқа жақта. Динара вообще басқа жақта, Маулен басқа жақта. Дико вообще неде, Мауленнің спауында жүр. Я бір-бірлен. Ақыры бір күні болсын, бір күні табатын шығарсыңдар деп ойлаймын. Но қызық достар, қараңыздар, почти екеуі бірге жақын жүр, но бір-бірін кездестіре ме ол жағын білмеймін, но почти қызық болды. Ой, скилл жоқ, дик он айда скилл жоқ, достар, фэпте болғанда алып қоятын еді. Конечно. Так, давай. Динара ұтылды. Давай, Маулен мен Мяцып көрінші әкес. Тема жүрген ең соң. Ал осы жол енді Нұрчелл мен Маулен шайқасайын деп атыр, достар. Мен қармен атайын ба десең. Ана жақта Нұрчелл тұр, қармен атысып, ана жақта бізде Маулен тұр. Қазір тоқта, мен оружие алып алайын, потом бастаймыз, жігіттер. Все, мен оружие алып алдым, мен өзіме достар, мынандай дробовик алып аламын, осы дробовикпен бух еткіземін қазір. Все, кеттік, 1-2-3, го! Екеуі де кірді входқа. Конечно, тактикамен ойнау керек қой бұл жақта. Екеуі бір-біріне келе жатырған секілді болады да Нұрчелл тупикке қадалып отыр. Динара комментатор дейсің ғой вообще. Кәні жақын, өте тамаша, өте тамаша. Мәулен, тактично. Нет, Нұрчелл басқа жаққа кетіп қалды. Мәулен қарап тұрған жерден кетіп қалды. Мәулен өте жақын, өте жақын. Маулен часто пропадает. Қазір бізде атыс болады, достар. Қараңыздар. Маулен қашты, чота. Маулен сынсын, ғой сысын. Ты засал, да? Қаз артынан шықса іздеп тауып алатын еді, бірақ кетіп қалды Нұрчелл. Комментария көмектесіп отыр ғой неқта, білмеймін. Мәулен кетті, жоқ, Мәулен басқа жақты, екеуі бір-бірінің несінде жүр анандай, спауынында. Мәулен саяққа резко жүгіріп бара жатыр, және бізде Нұрчелл мырза қай жақта тығылып тұр екен. Нұрчелл тактично қарап тұр бір жерден. Нұрчелл вообще адасып жүр, білмеймін кім қайда екен. Тупикке қайта-қайта кіреді. О, жо, әлі алыста. Әлі алыс. Былай жете саса, жүре саса жетеді. Мен қараңыздар достар, қызықтың көкесі басталғалы жатыр. Десең е? Маулен шок өй состояние. Десең е дейді, Нұрчеллдің қазір испатишка кеп ат кететсек. О, міне достар, қызықтың көкесі басталғалы жатыр, точно. Жоқ, Мәулен артқа беріп атыр. Мәулен жоқ, мен қазір шынып тұр. Міне. Опа! На! На! Автомат арқасында өтіп кетті, елкі оның. Я, Маулен отты. Маулен бәр. Чемпион бізден атсайын едім ба? Йоқ, ала мана. Бізде осылайша Мәулен мырза жеңіске жетті. Маулен мырзаларың мықты екен. Мен автомат алғанда айырып жіберетін едім. Давай, мен дуалып кетсем автоматпен. Оо, давай, кеттік ал, давай. Менің камерам қинап. Все, дайынмын мен, вообще, ахамен Мәуленнен дуалайықпен айырамын деймін, я саған. Давай, дастаймыз а? Кетті, екеуі бастан салқан. Осы жолы бір-бірін тез табатын секілді ма деп қоямын. Сондай болып тұр ғой. Мәулен мырза, екеуің бір-біріңе өте жақынсың. О, міне, қаз қызықты сайыс басталғалы жатыр. Мәулен басқа жаққа кетіп қалғаны болмаса. Шық бері қарай. Тактично жүгіріп жүр. Міне, қараңыздар, қазір атыс. Атыс. Екеуі қараңыз. Атыс. Маулен кіресі. Сен жақын бол, мен вообще ойынша емес атсам ойнамаймын. Давайте пока все, болды. Қыш, Маулен мықты екенсің. Нұрчелл берілді. Берілген жоқ, атып қалды. Отылып
қалды. Бұл лабиринтте ойнаған өте қызықты және қалай таттанды түтіркендіргіш. Кендіргіш. Маза келдік жоқ достар. Любойым, да? Енді өзім атып көрем ау деп қоям. Мен Нұрчан мен Динар атып көрсін бе? Айтып сай мотик. Мені Нұрчан айырып тастаймын дейді көреміз ғой. Кеттік алда. Так, достар, біз бүгін не үшін жаптырамыз? Бүгін біз сол жақта MC Динара, оң жақта MC Динара кірсала деді, оң жақта... Ойбай, өтірайды! Ой, жоқ, ой, көремесің мен алып қойдым кәні. Бүгін жетпейтін сияқты, бүгін біз атысты көбейтін сияқты. Оған жеткенде видео қосылатын болады, так шы ұйықтап алсақ та принципі болады. Онша біз коммент тұтыр ғой ба? А, ұйықтатпай ешкімді, көрсін бәрі. Арт жағынан, испатишка, ты че? Қатасың ба ішін? Ол аяқта емес, осы кетіп қалды. Опа, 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 кездесіңдер. Ура! Ю. Ой, я майлик емес. Чимо? Не, өзім чимо. Ал достар, осымен біздің видеомыз соңына жақындап келе жатыр. Видеонасын не істейміз дейік ұнай? Лайк басып, комментария жаз және лүпілдетіп кетеміз достар. Зачем вообще отсалмайды? Видеоның ары қарай жалғасын көргілеріңіз келсе, менің YouTube арнама өтіп тіркеліп кетіңіздер. YouTube арнама описанияда тұр достар. Я, достар, давайте. Пока! Давайте! У-ху! Пока! Достар, осымен біздің видеоның соңына жақындап келе жатыр. Видеонаса лайк басып, комментария жазып және арнаға міндетті түрде подписаться деген кнопканы баса кетіңіздер және сіздерді жаңа жылдарыңызбен шын жүректен құттықтаймын. Одан YouTube арнамада міндетті түрде тіркеліп қойды. Ұмытпаңыздар. Осымен всем пока. Пока.